May ni ruk zanlai thawngchimnak kan tong ṭhan. Zan fatin The Chinland Information live thawngchimnak a ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam cio lai tiah ka ruah i tuzan zong zan dang bantuk i Chinram thawngpang kan ruat ṭhan hna lai i tuchun i thawngpang kan theih tharmi tete le thawngpang thar langhter awk ṭhami le update awk ṭhami pawl ka van langhter lai i Falam lei ah Kale in Falam mipi cheukhat an rak kir timi zong kha thawngpang kan theih. Kha kong zong kha kan ruah hna lai i kan ruah tawn hna lai. Cu ve bantuk i Falam Falam i Falam sorry Tidim peng i Kennedy tlang Chinland cozah ralkap zong nih an rak lak balmi, PDF Zoland zong nih an rak lak balmi Kennedy tlang a rem taktakmi hmunhma pi sac ralhrang le ZRA nih an lak timi kha thawngpang kan theih i thil sining kha kan ruah tuan hna lai i atu lio kan dirhmun hi zeidah kan lawh tim zong kha kan zohṭi tuan hna lai. Kan dirhmun hi ningkhat hnu ningkhat in a linsa thawngpang van linsa thluahmah. Mipi ralkap lei cu thawngpang chiat deuh khi kan theimi cu si ko. Ralhrang nih kan det ngai, kan nam ngai. Piatte chim ko sila. Asinain lungdong ding le hnabei dong ding si maw timi zong kha ruat chih awk um i hnabei dong ding le lungdong ding kha um lo timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Kan pu le nih an si kho tawk tein thil an tuaktan cuahmah ko i khua an khan cuahmah ko. Mipi lungretheih tuk ding le ngaihchiat tuk ding zong a si lo. E atu lio caan hi dawh ralhrang nih zeidah Chin mipi thinlung a lawh? Chin mipi hin zei bantuk thinlung dah an ken? Chin hriamtlai le Chin mipi in zei bantuk lungthin dah an ken i zei bantuk ruahnak in dah dothlennak hi an kalpi timi ralhrang nih theih an duh cem caan le hngalh an duh cemmi ni le caan a si. Le atu lio kan dirhmun kong he pehtlai hi cheukhat a lawngdong in tete zong nan nu nan nu sal lo ai nan pa lo ai kan ti hna ka cu lu chim lo tein cun harnak tawn ta lo i nuamnak tawn lak hmu kho si lo. Ngaihchiatnak tawn ta lo in lawmnak hmu kho si lo. Sungnak hmu ta lo in teinak hmu kho si lo. Vawleicung kal dan si khakha. Kan van sung caan ah kan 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 zei ka ti la kan saih a piat i kan van sung caan ah kan lungdong ahcun zeidah dothlennak kan tuah chan cu si timi ka biahmai ṭhi ah van chim ka duhmi a si. Tuzan kan ruah dingmi hi ka bia hi a van hak pa kho te men i a ngaihzia tu rak ka thiam piak u law. A simi cu a sining te langter le phuan a hau ko caah atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in mipi cheukhat an cawlcang ning a dik lomi le Cun kan ralkap hna a soisel tuk le a dodal tu media cheukhat pawl le thudir khi atu le kan dothlennak zor seh ti phun in mipi thazaang a dartertu media cheukhat zong kha tuzan ahcun tuzan cu kan rual pa hna lai i kan phom pa tu hna lai aw. Le bia dik kan chim ruangah le thil dik kan chim ruangah khan fuatnak in rak la hlang law Ka chimmi chungah na chimmi a dik lo nak ka ti sile comment ah rak ṭial u. Piattei maw? Le ka chimmi tete ṭha tein ka ngaihmi lawng te ka chim lai ka phuan lai i ka chim ka phuan ruangah khi zei zei ka ti la na li na pal le bai ngai nang ka ti sile ka pal nak le ka li nak kha rak chim tang tem zong kha van chim chih ka duhmi a si. Alright. Tuzan kan zohṭi dingmi hi A hlei in Falam kong kha si lai i Falam kong he pehtlai in mah Falam kong kan chim tikah khan Falam kong ka chim tikah khan media cheukhat zong kha kan tel chih te hna lai i phundang ruat te hlah law a simi si ko caah kha sining tein langhter chih hau la le kha zawn te kha The Chinland Information nih a herh lo a kan ti timi kha ruat hlah la a herh ca kan a chimmi le a phuanmi si ti tu kha ra theithiam te la. Le a si ahcun a dang lei kan luh hlan ah nan hawi le kom zong nih thawngpang dik le thawng thil sining hngalh ve hna seh ti ka duh caah The Chinland Information cu tangka hmuhnak page si lo, fungkham ah ka hmu lo. Midang nih zawnruahnak he thawngpang fiang le thawngpang dik thei ve hna seh ti ka duh caah khan nan Facebook group ti pawl ah le nan page ti pawl ah share piak ve hna ti kan sawm duh hna. Asiahcun Tidim peng dirhmun kha kan zoh hmasa hna lai i Tidim peng dirhmun he a van linsa ngaingai. Le Tidim peng he nihnih le cheu Zoland le. CB chungtel cheukhat le CD, CC chungtel CDM Sinin le PDA Tidim ti pawl i bawm in Tidim peng ah ummi sac ralhrang pawl an phomh hna i an kah hna. Nan hin le cheu chawn a kah pe. Nan hin le cheu chawn a kahnak ah CC, CB, Chin ralkap ti ko seh Chin ralkap le hliamtuar mi tete zong an van tam. Nunnak liam tete zong an um i sac ralhrang zong a thimi zong an van tam ve i nunnak liam tete zong an van tam ve. Le ka zawn zeidah van chim le langhter ka duh ti ahcun an si kho tawk tein CB le ṭangṭi phu hna nih an a zuam ko nain Kennedy tlang cu an sung tak. Kennedy tlang hi sac ralhrang pawl ZRA nih lam an hruai hna i an kaipi hna. Atu Tidim peng kahnak ah hin sac ralhrang lawng si loin ZRA nih biatak tein an bawm hna i Tidim khua chung zongah security an lakpiak hna i Kennedy tlang laknak Tidim peng Kennedy tlang laknak zongah ZRA nih hmai an hruai hna. Le Kennedy tlang hin Chinland cozah ralkap nih an ra lak bal, sac ralhrang nih an lak ṭhan. Zoland zong nih an lak bal, sac ralhrang nih an lak ṭhan. Le atu hin sac ralhrang nih a kan chut ṭhanmi hi si. Le Kennedy tlang kahdohnak ah hin a Zack Fighter World Tour cunglei i a ti tuk tikah CB chungtel nih chikkhat hnu an sau tak. Le Kennedy tlang Kennedy tlang Tidim, Tidim peng ummi Kennedy tlang siseh Tidim khua hi Zoland nih kap lo i an pehzul la maw ti ahcun kap lo an um la maw na din thai la timi kha biahalnak um men la. Keimah ka hmun in cu kahdohnak an pehzul lai tiin ka ruah. Le kahdohnak van pehzul lai i CB le CC ṭangṭi phu hna nih ka zumnak ah Kennedy tlang ti pawl le Tedim hmunhma tampi sac ralhrang hmunhma hi an chut te hna la tiin ka ruah i cu ve bantukin CC zong nih atu an si khawh tawk tein Falam ah Falam ralhrang an kham cuahmah lio i hmunhning kahdohnak a chuak. Le a tei hmasa mi paoh kha na bawm ṭheo te la tiin ka ruah i zei si poah atu tiang Kennedy Tidim peng Kennedy tlang kan sung ruah mipi a lungdong ding kan si lo i khi lungrethei um ding kan si lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Tei caan um lai, sung caan um lai. Kan nih zong kan tei hna kan tei caan hna um ko. Kennedy tlang zong kan lak ko, a kan chut ṭhan, kan lak ṭhan ve lai. Falam khua chung an, an lak ruangah le Tangen a kan chut ruangah le Kennedy tlang a kan chut ruangah kan sung cang tinak si lo. Yes, beginning. A thok ka lawng si. A thok ka lawng si mipi nan lawng dong hrimhrim la seh timi ka chim ka van duh. ZRA pawl zong mithil kuan len cel ai tong te ko lai tu ah amah nih ralhrang pawl lam an hruai hna maw le mipi nan lung dong hlah seh timi kha Tidim peng kong he pehtlai in chim ka van duh. Media tampi nih an langhter cang bantuk in Tidim peng Kennedy tlang cu sac ralhrang kut ah lawlaw seh a phan cang i sac ralhrang nih an control timi kha tuzan ah mipi sinah fiang tein thawngthanhnak tuah kan duhmi hna a si. Kennedy tlang kong ah ka buai ding um lo. Sac ralhrang nih an lak i sac ralhrang kut ah um ko timi kha tuzan ah van langhter chih ka duhmi a si. Kha nan ngaih pa kha share hna tuah piak pa hna u law midang nih thawngpang fiang thei ve hna seh. A biapi mi chuak kan lut cang lai hi. Le Falam peng, Tidim peng kong kha vial siseh law tu cu Falam lei kha kan lut lai i Falam kahdohnak he atu hin pehzulh in a fak. Tidim peng kahdohnak ma fak deuh Falam peng ti ahcun ai tluk. Phun Falam lei kha dah ti ahcun ai tluk. Falam zong hin Chinland cozah ralkap lawng nih atu ah an kham hna i an si khawh tawk caan a zual. Ni zan tiang kha Ṭal le Tlangzar karlak ah sac ralhrang pawl an phan i atu tiang ah Tlangzar khua hi sac ralhrang nih an pel rih lo. Tlangzar le Ṭal khua karlak ah an um ko rih. Le tlanglei tu ah khan ralhrang pawl kha cunglei deuh ah khan a thawn. Le cheukhat nih nan ruah ding ahcun motor lampi an ra men la ti nan ruah motor lampi an ra lo. Motor lampi an rat ahcun drone le sniper nih tha dih hna la cu kanmah lei nih. E ram tlang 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 in an ra i tlang le tlang karlak ah na ṭhua hna. Rawn ah na ka caan um, rawn ti tikah ramtang thatho lampi si lo. An ka caan um, tlang ah na ka caan um. Le sac ralhrang pawl atu hi tlang lei deuh ah van i thawn i kahdohnak pehzulh a si. CC ralkap umnak hmunhma a thar in an lakmi um lo i cun tlangzar kha khua zong an lawn rih lo. Tlangzar pawl tu kha tuchun ah bom an thlak timi hna kha thawngpang ka theih i bom thlak cu thawngpang fiang ka thei thlu lo. Cheukhat nih an chimmi ka si le keimah nih Karong lei kan ralkap hna ka chawn hna lo i pehtlaihnak ka tuah hna lo caah Tlangzar khua bom thlang thlak kong kha cu fiang tein mipi sinah ka thanh kho rih lo. Kan thanh khomi hna cu Falam i a ra chuakmi Hakha lam lei ah Hakha lam control ai timmi le Hakha lam lei ah kal ai timmi sac ralhrang pawl tu Tlangzar le ṭal karlak ah an um ko rih. An umnak hmunhma tu kha tang i an ummi kha cong deuh ah an thawn timi tu kha tuzan ah mipi sinah langhter ka van duhmi a si lai. Khakha Falam peng dirhmun cu siseh law zeidah an i timtuahmi si timi cu ka thei lo. Atu hi lam hi pathum hi an kal kho. Pakhatnak ah Hakha lam hi an control kho men. Keimah ka hmuh ning aw. Hakha lam hi an control kho men. Pahnihnak ah Laikua an luh ahcun Laikua in Khuahrin tlang lei ah an lut kho. Tahchunhnak ah ka ti aw, an lut lai, an kal lai ka tinak si lo. Keimah ka hmuh ning. Khuahrin tlang lam an lut kho i Khuahrin tlang lam in Ṭhana cho zong an kah kho. Asilole Hualngo ram lei leilet lampi khi an kal kho. Cu ve bantukin Laikua in Lungzar lei in khin an kal i Thantlang khua chung zong an lut kho. Le sac ralhrang pawl zeidah tim an i timtuahnak si timi ka thei lo tu hin lam pathum in kalnak an ngei tu ah hin. Pakhatnak Victoria Base lei ah kal ah pahnihnak Rikhuda lei zong in kal ah pathumnak pali lam li ti ko selaw pathum pali pathumnak Thantlang khua chung an lut kho. Palinak Hakha lampi khi amah nih an control kho mi si. Le khakha zeidah cang zeidah an timtuah bik mi si tim ka thei lo i khakha lam a um. Lam pali kha ralhrang caah choice an ngei i zei lam dah an zaw te lai timi kan thei lo. Cun a kan phau te lo maw phau te lo ti zong ka thei lo tu kan ralkap hna nih an si kho tawk te an kham i an kah peng ko hna. Le an a ṭhua peng. Chun he zan he i din lo bakin an ni cu jet fighter le web ṭhuan i duhtawk ah ra bawm hna i kahdohnak kha chuak peng. La tu tiang ah cun sac ralhrang pawl hmai cu an nor kho ve lo i an fung kho ve lo. Kan ralkap hna nih si kho chung in an kham ko hna. Na caah rian a ummi cu meithal kuan cawknak ding caah emergency bak in meithal kuan an her caah tangka na kut in ra sam rih ko. Ram thumnak mi pawl timi kha tuzan ah Chin Information nawl kan duh hna. Nanmah nih nan kut nan sam lo ahcun atu kan ral nih a kan phau bak lai. Meithal kuan hi mino cu nan zamter dih cang hna le zeiti awk ṭha lo. A tangmi nih an do cu ma i mah nan fale nan zamter cang hna bantukin a tangmi nan ralkap hna ca tel ah hin cun ram thumnak ummi pawl nih nan kut ra sam hram u law ra bawm hram u, ra dirkam hna u timi kha tuzan ah chim chi le ca chi kan duhmi hna si. Kan dirhmun hi a chia ngai ko. I a chia ngai ti tikah thinphang tuk in um ding ca si lo. Pathian a ṭha bik lam a kan hruai ko lai i kan si kan ralkap hmanh an si kho tuk tein Falam le Hakha karlak an kham hna i atu cu tlangzar hmanh an pho kho rih lo. Ṭal le tlangzar karlak lawng khan um rih timi kha Falam peng kong Falam le Hakha karlak kong he pehtlai in ka chim khom siseh law atu cu Falam khuachung ah mipi cheukhat an kir timi kong he pehtlai in khuachung ah ti an phan cu ma phan rih lo timi tu ka thei lo. An kir timi cu zakhat ah zakhat a confirm mi le a fiang mi si. Ka kong kha ka van sermon lai i mah ka sermon lan ah nizan ah Falam remdaihnak committee nih community nih committee committee nih state cathanh an chuah. Zei cathanh dah an chuah ti ahcun non CDF ti non CDM ralhrang lei ah a ṭangmi zong Falam khua chungah an kir tikah mipi hriamtlai nih lam ra dong ra kham hlah u tiin cathanh an chuah. Falam kan sersiam lai an ti. Falam khua chung atu dothlennak a dir rih lo. Dothlennak a dir rih lo nain Falam kan unau hna nih cathanh an chuah i an cathanh chuahmi chungah cun sac ralhrang lei ah a ṭangmi ralhrang tangah rianṭuanmi CDM a tuah lomi zong an rak kir tikah Falam khua chungah lam Falam lam rak kham hlah u. Hakha si ah khuaika si ah Kalay lei si ah lam pawl rak kham hlah u ti khan Cathanh an chuah. Cathanh an chuahmi kha ka rel tikah ka lung a hring cia cang. Cucu zeidah a si tiah cun, aw, CDM a tuah lomi le ralhrang lei a ṭangmi pei Falam khua chungah kirter an duh hna i cu ṭin tein cathanh an chuah ciami a si hin timi kha ka lung ah a hring cang i a um cia cang. Ka lung ah hrin cang bantukin nizan ah thawngpang ka theih colh. Zei thawngpang dah ka theih ti ahcun an rak kir hlan ah report ka sinah ra colh. Kha thaizing ah an ti. A ka chimtu cu ka langhter la lo. Thaizing ah ka le in nizan zong ka chim cang kho mu. Ka le in Falam ah Falam mipi cheukhat an rak kir te la kha tiin The Chinland Information ah sinah report an rak ka pek. An ka chim bantuk tein tuzing nazi paruk in Kalaymyo in motor kha an thil an phurter i cycle in mipi pawl kha an ra i anmah lei i ṭangmi pawl ralhrang lei ṭangmi cheukhat nih hriamnam he an ra zul hna i an ra thla hna. Atu Falam khua cu an phan cang maw timi ka thei lo. Cun an van thla hna lampi ah harnak an tongmi cu a um ve ka chim hna lo. Fiang tein thil kan langhter te lai kha kong cu. Falam khuachung laknak ding caah Falam khuachung ralhrang khamnak ding caah Chinland cozah ralkap nih nunnak le thisen tam tuk an pek i pumchio tampi an pek. Mipi chaw le va tampi a dih. Cu ve bantuk in Falam khua chung laknak ding caah anmah Falam ralkap ti ko selaw CNO, CNDF, CB Bawnaka hruaimi pawl zong si hna seh phu kip i fawn i Falam khua chung caah le Falam caah nunnak le thisen an pekmi zeirel piak lo in kha mah ka chim tikah Falam mipi zong nan lungfak seh khua fakpi ruat u. Nan tangka le chawva tam tuk dih in nan ralkap hna tam tuk nunnak dih in le thisen pek in Falam khua chung nan lakmi dawh tu ah nan unau Falam cheukhat nih Non CDM a simi ralhrang sinah rian a ṭuanmi ralhrang kuttang ah rian ṭuanmi Kalaymyo ah ummi pawl Falam khua chungah um dingin an rak kirter hna hi. Hin kong ah hin ziah CNO CNDF hruaitu ziah Pu Saw Pum ti pawl nan ka nan cip Peter Thang ti pawl ziah nan ka nan cip Salai Thamin Thun ti pawl ziah nan ka nan cip Siama Olivia ti pawl ziah nan ka nan cip Nan nau le nih thisen he an lakmi Falam khua chungah ralhrang an lu cangka tein zeiruang ah dah Kalaymyo lei in Falam mipi cheukhat Falam khua chung um ding ah an rak kuat hna an rak thlah hna. Khakha hon nih dah order pek hna ralhrang nih order a pek mi hna si. Ralhrang nih order an pek mi hna si. Cheukhat media nih zakhat hrawng an si an ti. Kei nih thawngpang ka lak ning cun 40 le 60 ka lak an si ti lawng ka theih. Cheukhat nih kha cun zakhat an ti. Nain keimah nih ka lei Kalaymyo le a ummi sin ka lak thawngpang ka lak ning cun 40 le 60 ka lak an si an ti. Nan ralkap hna thisen ziah nan rel lo maw Falam mipi? The Chinland Information cu bit dik lawng ka kalpi ka kalpi cu ral ṭha ding ka chim fun. CNO CNDF ralkap nih thisen nih an lakmi nunnak i an thlenmi na fanu na fapa ai tel lo ruangah maw na ka nan cip? Mi fanu fapa Falam i mi fanu fapa nih Falam khua chung ca nunnak an pekmi khi zia nan rel pek hna lo. Dothlennak zong diri ṭung lo. Falam khua chung ummi zia kan kap ṭhan la lo maw? CC i bawh CC he CNDF he i bawm in CB he bawm in Falam khua chung SAC ralhrang kan kap ṭhan la lo maw? Zia tu lawng mah tu thil kha nan tuah. Zeidah nan ruahnak si? Falam khua chung nan thisen nih nan ralkap hna nih an lakmi chaw le va tam tuk in nan dimi chaw le va tam tuk in nan dimi zei ruangah dah Falam cheukhat Kalaymyo in rak kir in Falam khua chungah khuasak ding in zei ruangah dah an kirmi nan thei ko buin nan ka nan cim nan dai. Zei ruangah dah nizan ah kha mah bantuk cathan kha nan chuah? Zei bantuk cathan dah nan chuah? Non CDM a simi zong kan an kir tikah lam rak kham hlah nan ti. Nan ning a zak lo maw? Nan ralkap hna thisen, mi fanu fapa thisen khi zei nan rel piak hna lo maw? Ram thumnak a ummi cheukhat tampi nih thisen thlen tipu ding rian an ṭuanmi Falam khuapi laknak ding ca tangka an thawhmi vialte kha zei nan rel piak lo maw? CB chungtel pengtlang dang ah ummi Mindat Complex Mara sinah seh a dangdang Tidim zong an tel. Cun Kalaymyo PDF pawl zong an tel. Kha pawl vialte i an thisen le an nunnak kha zei nan rel piak hna lo maw? Zeidah nan ruahnak si? Hi Falam khua chung lawng ah si lo. Hakha Thantlang zong ah cang seh law ka cu the Chinland information cu a herh ning ka hawl lai, ka cawl lai. Kan ralkap hna thisen hi upat ding a si, respect ding a si. Kutke tlamtling ti lomi khi upat ding an si. Cu ve bantukin Michael Van na catialmi kha ka van rel ta la mipi nih thei hna seh. Michael Van zong nih na catial kha kan den la tuzan cu nangmah zong ka bia ra ngai te. Mi fanu fapa zei nunnak zeirel loin mah nuamnak le hlawknak men i duhte pawl mi nunnak mi fanu fapa thisen zeirel loin duhnak pawl merh le kalpi i tim hna. A catialmi kan rel ta lai. Kan mipi au aw hi share ve cio hmanh u a ti. Kan mipi aunak aw hi rel ve hmanh u ti kha Hakha holh in ca leh duh na si. Tufang Falam ram sung atu lio Falam ram chung Falam le Hakha karlak i karlak zimpi tluang Falam le Hakha karlak lampi ti duhnak si do awknak ruang i i kahdohnak ruangah kan mipi mangbangza an hai pawl i an au i ram hi ra hmu ve cio hram u. Kan mipi nih mangbangza ti duhnak cu khuaruahhar ti ko ti ko seh i an aumi aw kan ra ngai ve tio. Ram neitu CNO CNDF hmanh in kan mipi hin ti vek in an ti lo. Ram ngeitu CNO CNDF hmanh in kan mipi hin ti hi hmanh in an ti lo. Ka zawn te hi a bia ka van te bia ka rel mi ka van ten ta la. Kan mipi CNO CNDF ram a ngeitu CNO CNDF hmanh nih kan mipi hin ti an ti hna lo nan ti. Zia CNO CNDF nih ral an tuk lo ah an tuk lo okay an kham ti lo an kal tak an zam tak a dik a hman. Atu a khamtu CC nih an kham. Falam a lawn cang ca pe nan tel duh lo cu. Kan Falam nan timi bia kha tu ah pe tlin hi. Kan rel chup lai. Kan siannak tel loin kan ram chungah ra lut i hrambun hriamkai dang sawm in kan mipi par ah hin tian ti cu ni hnatlak tuk a si. Kan ram ti kan ram chungah Falam lo nih ram nan ngei lo. Hakha zong ram um ko. Falam mipi zong Hakha nan um ko. Falam mipi zong Hualngo ram chuah nan um ko. Kan Falam he kan kan Falam he a dawi bal lo nan timi cu tu nan zam tak dih ṭung. Ralhrang an lu cang ka ta tu ah Falam ah hin phuai hnih nan um. Nautang Nauthangka party le CNO CNDF party nan um. Tete chim ahcun CNO CNDF chung zong hruaitu ah Nauthangka party nan um rih. Nanmah hlawknak ding caah cun nan ralkap hna thisen hi zei nan rel lo atu Kalaymyo in mipi cheu kha nan kirter i Kalaymyo in zei ruang dah Falam mipi cheu kha nan kirter a ruang a ruang cem cu ka chim cang lai a ruang cem cu zeidang si lo Falam khua chungah a lut cangmi SAC ralhrang pawl kha Chin hriamtlai phu nih kap kho ti hna hlah selaw mipi kan um timi thei hna selaw kap kho ti hna hlah selaw ti Atu i ralhrang sinah ṭuanmi Nothang Kap ti pawl sinah seh anmah party pawl ni Falam khua chungah ukhruainak kalpi i cozah ser i cawlcang na timmi si piatte chim ahcun ka van pe chap lai. Tufang kan Falam tlangrawn ṭal tlangzar thluan ah ṭan ṭanhmun khur i ṭul lo zat i khua rak kawl ralkap doh rerotu Chin hriamkai pawl cu dong an si vevo i Falam peng kaw dangdang an lut i Khuaneitu mipi pawl cu tlan thlu u an ti. Tlannak ding lamzal an siamsat ah khatiang kha siseh. Okay. CNO CNDF hmanh nih an tuah lomi CC ralkap nih an tuah ti. Falam an lawn cang caah CNO CNDF nih Hakha khua chungah cun an lu zongah Thantlang peng Hakha peng ah cun an lu zongah a puai lo ti phun i hnu a sau tak. Cu ve bantuk in an media lubau Chinnat pa zong nih Michael Van zong nih Falam khua chungah sac ralhrang an lu cang caah anmah lawng nih zeihmanh tuah kho ti lo caah Falam lawng ah sac ralhrang um i Falam mipi lawng nih tuar cu tiin Hakha Hakha peng le Thantlang peng Thantlang peng ti pawl ah sac ralhrang an lut dingmi Chinland cozah ralkap nih an ka cuma mi kha mipi nih mawhchiat hna seh tiin Hakha peng le Thantlang peng sac ralhrang an lu kha cu a puai lo tiin kap kho ti lo ding in mipi thinlung a lakmi si cu. A tak te ko cun Michael Van na catial duhmi kha a na catialmi chung a pheng ah kha politics a tam tuk ai tel. Cu politics cu zeidah si ti ahcun kan mipi Falam mipi an tuar ti lo i mipi Hakha Thantlang an tuar ahcun a za a puai lo timi lungthin na kenmi kha si. CNA CDM nih Hakha ca lawngah dothlennak an tuah lo. Falam ca lawng an tuah lo. Chinram dihlak ca an tuah. Dothlen lio i business lam i business business base in online rianṭuan mi na si kha ṭha tein ka chimh. Falam khua an lawn cang i Falam khua an lawn hnu ahcun CNO CNDF nih an kap ti lo. Hnu an sau tak a dik a hmaan. Kap bawm kan ti hna lo, kan fial hna lo. An fuam lo bu i an tuah ve lo mi cu zei ti awk ṭha. Asinain Hakha khuachung ah khin nan mipi zeizat dah an um? Falam mipi a thongthong Hakha khuachung an um khi. Thantlang Thantlang peng ah Falam mipi tampi an um. Ka khualtlawnnak ah ka hmu hna. Ral an zam. Thang Hakha peng zong an um. Hakha khuachung zong an um. Puite area, Hualngoram area chung zong ah tampi an zam an um. Tiah chim ahcun kha vialte khi teh nan ruat hna maw? Nanmah party le phawi pawl le nanmah group pawl hlawknak a si ahcun kan mipi an tuar zongah a pawi lo a timi nan si. Kan mi nan ralkap hna thisen zeih a rel lomi media nan si. Nan ralkap hna thisen a rel lomi Falam ka dawt a titu hruaitu cheukhat nan si. Ka bia hi a fak ko nain a dikmi lawng te si. Nizan cathanh nan chuah min ah ka chuah ngam ding nan si lo. Nan a donghnak ah nan catialmi kha remdaihnak sertu nan ti. Kan inn le kan lo a kan khangpiaktu, kan inn le kan lo cia ah tarnu le tarnu kum 70 tiang a kan tlaihhrem piaktu ralhrang kan inn le kan khua a kan khangpiak dihtu ralhrang he ramdaihnak ser khi maw ramdaihnak sertu committee tiin cun nan ṭial ngam. Zeilan cung dah nan siam Falam Falam ah ralhrang he umṭi ding in Kalay ah ummi pawl rak kir khawhnak ding ca cathanh nan chuah kha. Na Chinland Information nih nan cathanh chuahmi chungah khan a pheng nga le a chungah politics zeizah dah um timi kha the Chinland Information nih kaa fiang. Falam mipi hna nan lungfim ve cang u. Nan dihlak ka ti lo. Atu i nan tangka ram thum ah ummi, ram hnin ah ummi, Singapore, Malaysia ti pawl ummi mino tampi Falam ca tiin tangka nan thawmi atu ah ralhrang nih a van lak cang ka tiin ralhrang he a ṭangmi pawl um khawhnak ding caah nan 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 utu nan nan upa hruaitu pawl nih ramdaihnak community ramdaihnak phu tiin cathanh an chuah le zeicah an chuah? Non CDF zong Falam ah lut tikah buainak ser hlah an ti cu. Non CDF khi zei he dah na law tiah cun ralhrang he na dannak um lo. Sac ralhrang nih rian an ṭuan khawhnak ding caah ralhrang company ah ralhrang kuttang ah rian an ṭuan i hlaw an ei i kha anmah rian ṭuannak in kha ralhrang pawl nih rian an ṭuan kho i an cawlcang kho i atu tiang hi kan inn le kan lo an khang kho i a kan do khomi a si. Atu Falam i ramdaihnak bu tiin cathanh a chuahtu hna hi zei bantuk dah an si timi a ṭha tein rak hlat u. Kan Hakha Thantlang ralkap Hakha CDF Thantlang CDF ti pawl hna tahchunhnak ah nan lungthin cu kan thei ko lo mu. An thi zei nan va rel lo kha cu okay theithiam. Nanmah Falam mi lila nan ralkap hna nih Falam laknak ding caah nunnak tam tuk an pek. Thisen tam tuk an pum cheu tam tuk an pek. Mipi tangka tam tuk dih in thlan ti put in a hlei in Singapore, Malaysia, Macu te pawl rian ṭuan mi pawl cu mi kut tangah do rian an ṭuan cu servants nan ṭuan. Servants mi kut tangah rian an ṭuan mi hlaw an thinphang bu in manca ngei lo rian an ṭuan mi chaw le va ram caah Falam khuapi ca tiin an ngeihchun tangka te kha an nu le pa hmanh kuat lo in an duhmi hmanh cawk lo Falam laknak ding ca tiin tangka an ra thawh. An ra thawhmi in tang Falam cu nan lak. Nan lak hnu ah sac ralhrang nih a kan chut ṭhan. A kan chut ṭhan i atu ah a kan chut a hman an um thai la tinak si lo. Mipi ralkap CNDF sia CBN sia CC sia e bawm in lak ṭhan te ding si. Mah kan lak ṭhan te dingmi kha atu ah lak ṭhan kho ti lo ding le Falam ralhrang ka ti lo ding in ralhrang kut nga rianṭuanmi Falam lila non CDM CDM a tuah lomi pawl nih caan ṭha i lak riangmang i an pu le pawl nih an fil hna i Kale in motor he cycle he tuchun ah an rak kai. Falam khua chung an lut cang lut cang lo timi ka thei lo. Nan ralkap hna thisen cungah dawh, nan ralkap hna ruak cungah dawh, nan Falam unau a simi cheukhat ralhrang he umṭi in party ser in cozah ser in ukhruainak kalpi an tim hi. Nan nunnak le nan tangka nan chawva nan pekmi khi a lak i maw anmah paw umnak ding caah maw nan nan diter ko lai nan dongter ko lai. Rat ruat ung ṭha tein nanmah nih Falam mipi. Siano sian deuh kan mawhchiat hna lo. Kha pawl zong kha chim ko ning law ka chim ah ai daw deuh rih lo mu. Kha pawl kha atu non CDM a simi pawl ralhrang kut ah rianṭuanmi pawl hi cu hlan ah Hong ti phu dan si ti cu ka chim la lo. A tawk tiang ka chim la na mah nih ra tuak ve cang law a daw lo ka tiang cu. Kha tiang hi mah non CDM ti a ra kir ka le ra kir ding pawl hi hruaitu cheukhat pawl nih ralhrang sin an ngaimi tangka kha thla kha voikhat nan hal peng hna kha. Piatte chim ahcun The Chinland Information a thei lo ting ka ruat hlah. Atu in nan rak kirtermi non CDM pawl hi hruaitu cheukhat pawl nih an tangka nan ei ve kha. Minung nih cun kan thei thlu men hna la lo. Pathian nih an thei hna. Miaknak, hlawknak timi a thiang lo ning kan kalpi ahcun a kan dawi. Nangmah chan ah a tlun lo hmanh ah na fale chan ah nan tefa chan ah tlung lai. Mi fanu fapa thisen zeirel lo, mi fa, mi midang nih thlen tiput uh, rian an ṭuan i ram ca ti an thawmi tangka, Falam ca ti an thawmi tangka zeirel piak lo in mah chungkhar rumnak le hlawknak le miaknak le mah party le group hlawknak men in nan hmanmi tangka nih hin an dawi te hna lai. Atu ning tein nan kalpi i Falam khua chung i sac ralhrang he rian ṭuan ṭi dih i nanmah Falam mi lila Falam khua chung nan luter hna i nan umter hna cu ra zau te u, a rau la lo. Nan ralkap hna thisen nih an au te hna la kha. Nan ralkap hna thisen nih an au te hna la kha. Nan ralkap hna thisen nih chia an ser te hna lai. Nan zum lo si rak hngak ko. Ṭha tein khua tu ko. Falam mipi nan lungfim ah tu hin 530 540 ni nan zoh. Zeizah dah Falam nan tel ka thei lo. Fak ping khua ruat u. Nizan ah Falam ramdaihnak committee timi phuai nih cathanh an chuahmi a pheng ah zeidah um? Ṭha tein hlat u. The Chinland Information hi caan tampi cu CNO CNDF diklonak le ṭhalonak ka rak aupi ve. A dik. A pheng ah a ummi ka rak fiang ve lo. Zeidah ka rak fian lo ti ahcun CNO CNDF cu an ralkap pawl cu an ṭha ko na i an pu le paw ruangah a si timi kha tam tuk ka rak i fiang lo i atu ah cu kaa fiang cicek cang. CNO CNDF ralkap he zong The Chinland Formation kan hmu kan tong kan kut zong kan tlaih li chim lo te amah zong nih ka bia ngai hna dak ma min cu ka langter la lo. Thil tampi an ka chim. CNO CNDF ralkap chiatnak tu ka chim mi si lo. CNO CNDF ralkap zong nih nan duh ding si lo. Hruaitu zong nih nan duh ding si lo. Kale ah a ummi van rat riangmang i nan ralkap hna nih nunnak an pekmi Falam khua chungah dothlennak hmanh a dih hlan ah ralhrang kan timi hna he van um ṭi i cozah kan ser lai, ukhruainak kan kalpi lai an timi hi nan na khua nan theih ah zeitindah khua nan ruah? Ha, CC zong si hna seh, kan ralkap hna thisen cungah ralhrang he nuam te atu bantuk Falam bantuk hin um ṭi sual hna seh law CC zong ke cu an ka tlaih le tlaih tlaih lo le tlaih lo ka chim ko la piat te ka duh lo. Mi fanu fapa nih an ṭih bu in rawl thaw ka thaw thaw ei i chungkhar he hmun khat um an duh ko bu in ram le miphun an dawt tuk caah an a thim lomi lam tu ah duh lo bu in an a thim i ka ṭuan pe hau cu an ti i nunnak thap in ram caah tiin rian an ṭuan i nunnak an pek. Falam khua ca an pek. Falam mipi ca an pek. An pek. Falam ca le Falam peng ca CNO CNDF ralkap le CB le AA nih nunnak an pek. Bonakar ralkap ti pawl local PDF pawl zong nih an pek. An thisen zeirel piak lo in Falam khua chungah Kale mio in nan rak kirter mi hna nan ningzak lo maw? A rak kirmi Falam mipi cheukhat zong nan ningzak lo maw? Ralhrang he rian va ṭuan ṭi khi. Nanmah hlawknak ding caah ma nunnak kan pek. Nanmah ralhrang he rian va ṭuan ṭi ding ah le ding le cozah ser ding ah rian an ṭuan. Zei bantuk ruahnak khi dah nan ngeih? Kaa fiang lo. Chinnet pa zong he na bia pawl na ra reng lo i na umtu dah na ra reng lo ahcun na cungah Pathian dah na tlung khomi si. Mi chim lo. Hakha le Thantlang kan Hakha le Falam kan fuatnak ding ca le thlanglei Chinmi le chaklei Chin thlanglei Laimi Laitlang le chaklei Laitlang kan fuat khawhnak ding ruangah Awlan chung ca na ṭial na chim na phuan. Cu ve bantukin Falam khua chungah luh ai timmi Falam mipi cheukhat ralhrang kut tangah rianṭuan ai timi pawl, cozah kan ser lai timi pawl, ra thei u. Kan luat la ti ruat hlah u. Ra phat u, ra lut ung Falam khua chungah. Ra tuang va lut u. Kan ralkap hna thisen nih mipi a au lai. Kan ralkap hna thisen nih kan CNO CND ralkap thisen nih a au lai. CNO CND ralkap thi a thimi Falam ca nunnak a pemi nih CNO CNDF ralkap a au hna lai i an ngaihpiak lo sile Chinland Council CNO CNDF ralkap Falam ca nunnak a pekmi nih Chinland Council a au te lai. An thisen a kan au te lai. A caan a phak te lai. Kai nih a unaupa Abel a thah. Pathian nih zeitindah ti? Abel thisen ah ka auh. Na nau khoika dah um a ti. Ka nau congtu ka si lo ti. Abel nih cun Kain nih cun amah diriamnak a hmuh hnu in cun a zei puai ti lo. A nau thi le thi zong puai ti lo. A umnak a thei lo ti tak. Cu ve bantukin mu Kain bantukin a unau lila Falam a simi lila Nunnak thisen zeirel piak lo i Falam khua chungah mah hlawknak men i sac ralhrang he ṭuanṭi dingin nan Falam mipi nan luter hna ahcun nan nun Falam ca nunnak a pek cangmi nan ralkap hna thisen nih CNO, CNDF le CB pawl an thisen nih an au hna lai i an thisen zei nan rel piak hna lo ahcun Chinland Council ralkap nih an thisen ca revenge ka la sa che lai. Thei u. Hakha Thantlang zong rak i ralring u. Nan tua lo, va tua te hlah u. Ralhrang nih lemsuainak thil tampi a um lai. Dothlennak a dih hlan lo chung Hakha Thantlang zong ralhrang he pehtlaih in rian nan ṭuan i nan cawlcang ahcun kan ralkap hna thisen nih an au te hna la kha thei thei u. Nan tuak men lai. Ralhrang nih a kan tei ahcun ralhrang kut tangah kan um lai le a hong nih a kan ti kho men Chin ralkap nih a kan ti kho ti dah lo nan ti men lai. A ol tuk. A ol tuk. Kan ra Chin ralkap nih kan ralkap hna. Chin ralkap nih kan ralkap hna. Thisen a lak in kan liam ter la lo. A kan tei zong tei lo zongah ralhrang an siah ralhrang le a ṭangmi an siah Chin hriamtlai thisen a lak in kan diter la lo. Thei Lenkip thluai hriang ngen lilong te chim ti hlah nangmah pa hi lilong tein ka chimmi van chim te pakhat tein Nangmah lawng nih na chim kho lo sila na pawngkam ummi le na hawi le kom vialte kha va chi comment ah van ṭial tuah. The Chinland Information na li ka chimmi nan thei ahcun. Khakha daw si cu nan thei lo bu ca kan chimmi le kan phuanmi le kan veimi kha daw zeirel piak lo in khan nan um te le hin ti nan si le hin ti nan si cu. Nanmah pawl nan nan ralkap hna thisen zeih a rel lomi nan si cu. Nan thinlung tak in dothlennak ah ai tel lomi nan si cu. Mi fanu fapa thisen zei a rel piak lomi. Ma Chin unau, ma Lai unau, Khrihfa kan si kan ti ṭung. Mi fanu fapa thisen zei rel piak lo. Mah hlawknak le nuamnak le Kawlmi pawl. Chin mipi Hakha Thantlang zong kan ralring hau hi mu. Kan ralkap hna thisen zeirel lo phun in le pumchio a pe cangmi kan ralkap hna zeirel lo phun i a ummi pawl Pathian nih a ser vemi dawn si hi. A her ca dawh an pumchio ram ca an pekmi si cu. A her ca dawh ram ca nunnak an pekmi si hi. Satan nih a sermi an si lo kan ralkap pawl hi. Pathian nih a sermi an si. A sertu Pathian nih an cung i a dik lo ning nan cawlcang ahcun nan cungah a dik lo ning a cawlcang ve lai. Kai nih Abel cungah a dik lo ning a cawlcang Pathian nih a sertu Pathian lila nih revenge A lak piak, ka la sa che piak, phupa hlam piak. Kha Bible khi a sawsawh si lo, kan dothlennak caah zohchan ding tampi a um. Nangmah fanu fapa thisen na pek lo tala midang this fanu fapa thisen pekmi na nunnak pekmi te upat i ti mu ca. Tiza ti mu ca. Nan kar a chuakmi paw nan chim i nan phuang. Nan thin a ummi paw nan chim nan phuang. Kan ralkap hna nih an ngam tuk caah ram ca nunnak an pek. An ṭih bu tein ram ca nunnak an pek cu. Fiang khi fakpi in khuaruat hna seh. CNO CNDF hruaitu pawl zong le hruaitu pawl zong challenge kan tuah hna tuzan ah. Nan ralkap hna thisen zeirel lo in cu ra um piak hrimhrim hlah u. Mifim lawngte nan si. Atutan Pu No Thangkap le Myo Hlan te pawl idea cu si ko lai tin ka ruah ke ma le ka mi maw ka ruah tim lo si. Falam khua chung i non CDM pawl 40 a cunglei ka le leng ratter mi hna hi Falam khua chung an lu te tak sul ahcun a herh ning i action ra lang law ṭuanvo nan ngei. Kan zau rih lai. Kan zau rih lai. Nan kalpi la maw kalpi lo kan zau rih lai. Or kale i a rak kaimi pawl zong kha tu ah Falam an phan kho lam phan kho lo ka thei lo. Khatiang ka chim ah za. Falam khua chung an phan kho lam phan kho lo kan zau lai. Tangleng rami pawl me aung hlan hna nih dah helicopter a ra chia hna ti lo cun tangleng rami pawl Razau te nan phan phan kho lo nan hngal lai. Zei nih dah an dawi hna lai? Nan phan kho ahcun ṭha ngai ko. Nan phan kho lo phan kho lo razau. Atu tan Falam khua chungah thil a cang ding a cangmi hi ralhrang an um cuahmah ko bu mipi kir aa tim le a kirmi pawl hi Hi thawngpang nih hin Hakha Thantlang zong fim ralring tampi ralringnak tampi rak kan pe seh. Ralhrang kan ralkap hna nih nunnak pek in thisen pek in cangvat le fikfa le ruapi sur lakah thlihran lakah rawlṭam tihal in ral an do cuahmah lio ah nanmah chungkhar hlawknak le Nanmah party le karu pawl hlawknak dingah ralhrang pawl cu thazaang kan pek hna lai tiin Falam le cun nan hei kir. CDF zong nih razau sawsawh hlah u. PDF zong nih razau hlah sawsawh hlah u. A hlei in ka baw ka le ka baw le ummi Kawl Kawl rawn ka rawn ah ummi PDF CDF Razau sawsawh hlah u hi pawl hi nan theihmi cu nan theih ning in rak kalpi u. Kan ralkap thisen ralhrang sinah zuartu an si. Kan ralkap nunnak ralhrang sinah zuartu an si. Chin miphun ah kan zuartu an si. Chin miphun kan inn le kan lo a khangtu phu ah na tel i Thazaang a petu an si. PDF nan si ah CDF zoh sawh hlah u. CNA zong nih kan theih ahcun zoh sawsawh lo ding. A hlei i Hakha khua chung zong ah Hakha CDF zong nih zoh sawsawh lo ding. Tidim khua chung zong ah atu ah ṭeipuai aa thawk cang lai. Zolan Hakha theimi tam tuk nan um. Kawi le zong tampi nan maw kha zolan. Ra zoh sawsawh hlah u. Ralhrang lei a ṭangmi paoh cu ralhrang bantuk in ram hmu hna u law ralhrang bantuk in a herh ning action la ko. Falam Falam ringawt hna buaipi cu eh Hakha SSC an a ben in an ben kha engtinge Falam cu Falam lawng nan buaipi ti hlah nanmah le dawr ralhrang an rat hi na thei lo cu dai te um ko. Kale in, Tidim in, Falam in, Hakha lei an kai ko star ralhrang pawl cu Hakha ralhrang cu an chuak ṭung lo. An ka te ko la sta. Hakha ka ka kho lo cu pei Falam peng le Falam ah cun ralhrang cu an buai cu. Tidim ah cun buai cu Tidim peng ah cun buai cu. Nan kap hna lo cu teh. Nan kap hna lo cu sisini peng ka ho cu. An ka aa lai sisi lawng nan buaipi nan ti. Ralhrang nan buai Falam ralhrang lawng nan buaipi nan ti. An ka lo ah le ralhrang he an ṭang nan ti hoi hna. Sisi nih ral an do si le Ngol lo nan ti hna. An an ka an do lo si le SSC ralhrang in nan ṭangṭi nan ti fun hna. Zeiti dah um hna seh nan ti. Namah duh ning paoh mara an do lai. Nan ka lawng kha ang hlang le ki rong le ra do ve namah nih. A ram ca zei pipa hma ṭuan lo a soisel le dodal lawng te nan ṭuan nan ṭang cu. Ka chim ka nawl ṭhan lai. CDF nan sia, CNA nan sia, PDF nan sia. Ralhrang le a ṭangmi non CDF nan tlai kho tlai ti hna u. Nan tlai duh, na tlai kho na tlai ti hna u. A zei maw Falam remdaihnak committee tiin cu ca cun nan chuah le. X-ray nan min hrimhrim a dik lo X-ray ti hna Facebook min zong bel lo block. I fiang hna si maw? Atu tan Falam khua chungah thil a cangmi le a cang a kal cuahmah mi hi Hakha Thantlang zong nih i cawn bak hna hlah usih. Hakha Thantlang nih cawn bak hlah usih. Nan na cawn sual ahcun The Chinland Information bia chimmi kha philh te hlah u. Kan ralkap hna mi fanu fapa nih nunnak an pek cuahmah lio ah aw nanmah hlawknak men ing aw cozah rah cozah i ai timi amah te president ai pemi Kawl mipi zakhat ah 60 nih an cohlan Kawlram mipi zakhat ah 80 nih an cohlan lomi Me Aung Hlaing lei a ṭangmi le ralhrang lei a ṭangmi ralhrang tang kuttang rianṭuanmi pawl rak i ralring u. Tasa do nan phau cu. Nan Laimi hawi sinah tasa nan phau. Nan Chinmi hawi sinah tasa nan phau. Ei ruk timi cu nanmah kha nan si. Kan ralkap hna nih zong nih hin kong hi ṭha tein rak kan hlat piak u. Nan theih hna ahcun tua kong tua kong ka ti ah za. Online chun defense kan tuah ve la. A cu a hermi si. Kan ralkap hna thisen an zuar. Mi fanu fapa nunnak an zuar. Mi fanu fapa nunnak zei an rel lo. Mi fanu fapa thisen an zei an rel lo. Ram thum lei in tangka thlen ti put in nan ṭuanmi, nan thawmi, ram sersiamnak ca nan tuahmi zei an rel lo. Ram thum nak zong nih ralhrang he a ṭangṭimi non CDF, CDM, CDM a tuah lomi paoh cu kan ralkap hna nih an doh hna zongah dirkam awk kan ralkap. Chinram ah ummi Kawlram ah ummi nan si zongah ralhrang le a ṭangmi, ralhrang he rianṭuan ṭimi, atu i Kale in Falam khua chungah kir ai timi bantuk kan ralkap hna nih an fimtawl hna siseh, cun an tlaih hna siseh, an hrem hna siseh, nan kut ra beng u, i lawm u. Kan ralkap ra soisel hlah u. Nan soisel le the Chin information kan tong ko hna lai. Hakha Thantlang va kap nan ti. Hakha Thantlang in Falam ah ralhrang ra paw lo. Hakha Thantlang in Falam Hakha ralhrang nih Falam ah buainak an ser lo. Falam lei ah rami ralhrang, Falam pawng ah ummi Falam peng ah ummi ralhrang pawl atu buainak kan ser. Buainak kan ser caah okay Hakha Thantlang va kap nan ti. Hakha area pe kana chuak ko cu tuah. Hakha le Falam ka lak ah pe chuak ko cu. Khakha daw nan si cu. Ralhrang party daw nan tam tuk cu kan unau Falam chungah. Ralhrang party daw nan tam tuk cu. CDM a tuah lomi nan tam tuk cu. Hakha zong ah khi CDM a tuah lomi khi tam deuh cu. Hakha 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 zong ah na tel ko nai an tlawm. Zeidah an tam deuh? Tidim le Falam daw nan tam ko cu. Piatte chim ko ahcun. Falam dihlak nan si lo. Falam dihlak nan lungthin a chia ka ti nak si lo. Nan sual nan pal ka ti nak si lo. Atu bantuk hin tluk in kan ralkap hna nih ram ca ti nunnak an pek i ral an do cuahmah lio ah cu ve bantuk in Falam ca nunnak tam tuk CNO CNDF ralkap nih an pek cang. Kha pawl kha thisen zei an thisen le nunnak zei rel piak lo i mi fanu fapa nunnak an nu le pa nih an thlan cungah mitthli an tla an ṭa mi le ka fapa ka fapa ka fanu ka fanu tiin a aw a ngei ti lo mi nu le pa ca tel khin nan ruat piak hna lo maw? Ni zak hna hngal pa meo mi hmai hna khap pa meo Nanmah hlawknak ding lawng tein zeipaoh nan kalpi. Na fanu na fapa ram caah nunnak pe ve selaw midang fanu fapa nih tikhan na fanu na fapa thisen zeirel piak lo i amah hlawknak ding caah kale rak kir ve hna selaw Falam khua chungah ralhrang he um ṭi ding i um ve hna selaw nan duh ve la maw? Nanmah nih nan duh lomi kha mi fanu fapa nan tawnter hna nan tuahter hna cu. Hi pawl hi kan ralkap hna rian si. Mi fanu fapa nunnak zarel piak a rel piak lomi pawl he kan ralkap hna nih nunnak a liam cangmi nan ralkap hna caah phupha nan hlam piak hna hau. Action nan lak hrimhrim a hau. Ka zau rih lai. Kan ralkap hna nih action nan la la lo. Biatak si. Atu le action la kho tu cu kan ralkap lawng si. Siano sian deuh ralkap nan si ah. CB nan si ah, CC nan si ah. Kan ralkap hna ram ca nunnak a pe cangmi mi fanu fapa nunnak zeirel loin ral anmah chungkhar pawcawmnak ding ca le himnak ding ca le anmah khuachung khuachungkhar rumnak ding caah tiin Falam ah rak kir riangmang in ralhrang i rianṭuan ai ai timmi rian a van ṭuanṭi i caan kan zoh lai i an kalpi te tak ko i zeiti hmanh ah action na lak lo ahcun the Chinland Formation ka holh lai. Kan ralkap hna nih CNO CNDF nih CC nih sia hi bantuk in kan ralkap hna thisen zei a rel lomi le nun mi fanu fapa nunnak zei a rel lomi kutke tlamtling ti lomi kan ralkap hna zei a rel lomi mipi chung i a um mipi chung mipi chungah cheukhat pawl zei nanmah nih action nan lak piak hna lo i phupa nan hlam piak hna lo i nanmah nih Zei nan tuah lo ahcun ahohmanh nih an tuah lai lo. Nanmah nih nan tuah hrimhrim a hau. Nanmah nih nan lak hrimhrim hau. Valam tlang ah zeizah dah nunnak an pek cang CNA ah CDF ah. Ti. Khuahrin tlang ah, Zanak tlang ah, Bual ah, Zophei ah, Lotu ah, Falam ah, Falam peng ah Zeizah nih dah nunnak an pek cang ram caah? Kan ralkap hna nunnak zeirel lo. Kha a hlei in van chim ah Chinnet pa kha ra ngai nangmah zong kha. Nai ah Falam peng ah Peter kum 70 an tlaihhrem nan theih. An tlaihhrem hnu ah a cel ah meithal le an kah i a inn tiang an khang piak i a inn cu a kang kho lo caah tluk ah a kang lo. Kha zong kha phupa nan hlam la lo maw? Ralhrang do ti hlah zeitidah na ti ngam na ningzak lo maw? Nan nan mipi thisen khi zei nan rel piak lo maw? Nan ralkap na thisen khi zei nan rel piak lo maw? Nai ah Hualngo ram area chung khuapui chip ah ngakchia paruk tel in upa pakhat a thi. Minung pasarih nunnak zei nan rel piak hna la lo maw? Tidim ah meithal in a mit an hu hnu ah a cel ah tenglak an kah. Nai ah kan fanu Doro nih kum 17 bawm kan thlak piak kan thah piak. Nai ah Tidim petrol pump ah kum 33 ngakchia Doro nih bawm an thlak i a thi. Falam peng le Tidim ah zeizah Tidim peng ah Tidim ah zeizah dah ralhrang nih Falam mino an tha hna. Tidim mino an tha hna. A zeitin khi a zei bantuk ruahnak khi nan ngei le ralhrang he khi nan ṭuanṭi. Mi chungkhar thinak hi zei si lo maw? Anmah ca dothlennak nan tuah lo maw? Media nan si ah, ralkap nan si ah, a zei ca khi dah media nan nan dir nan ṭuan tuah? For whom? Hong ca dah nan tuah? I ralring u. Kei cu ramdang ah kum le Kawlram ah kum lo le zeiti hmang ka ti kho la lo. Baingia India ram ah kum e Malaysia, Singapore, Baingia, Bangkok ah kum e ti hlah. Zei poah nih caan a ngeih. Vawlei cung cu a bi te. I tawn timi hi a fawi a har lo. Kan ralkap hna thisen zei nan rel lo. Kan mipi hna thisen zei nan rel lo. Zei thei lo ngakchia thisen zei nan rel lo. Pitar thisen zei nan rel lo. Kan inn le kan lo kan khangh piakmi, kan Chinram a kan hrawh piakmi, kan holh le kan ca, kan miphun a kan ṭhenṭhektu hna ralhrang lei a ṭangmi pawl hin cu zote ung. Nan cel le zeidak aa tong ve ti la. Rak hngak u. Hakha Thantlang zong nih hi i cawn hlah usih mu. I cawn hlah usih Hakha Thantlang nih. Atu ta nih CDM tuah duh lo non CDM tuah i kan ralkap hna CNO CNDF tel i CC ralkap hna Falam peng ah ca Falam peng ah le Falam khua chungah nunnak le thisen pek i Ralhrang a domi hna thisen zei a rel lo i ralhrang he i kom ding i anmah chungkhar hlawknak ding caah rianṭuan ai timmi pawl ziaza hin Hakha Thantlang nih i cawn bak hlah u. Hakha Thantlang cu na cawn ahcun Hakha Thantlang cu nan fak khun lai. The Chinland Information Hakha Hakha Thantlang holh hmang khi si. Nan fak khun lai. I cawn hlah u maw? Biate ka chim. Media ka si bantukin khoika paoh ah ka duh ahcun mi contact ka tuah khawh hna, kaa pehtlaih khawh hna. Na chungkhar thawngpang hlat kaa har lo. Na umnak sang hlat kaa har lo ka fuam ahcun. Nan tuahmi thil hlat kaa her lo. Kan ralkap hna thisen zei a rel lomi nawl nan cawn i an um bantuk nan um ve sual ahcun ṭhang welcome. CNO CNDF zong a za nan unau he ral do ṭi cang u. Ṭang ṭi cang u. Nan mipi him bantuk nan ralkap hna thisen zei a rel lomi Falam khua chungah duh paoh i nuam ai timi pawl zong hi ra zoh sawsawh hlah u. CNO CNDF zong kan ca hna. CNO CNDF nih atutan nan ralkap hna thisen zei rel loin Falam khua chungah hmunhma lak ai tim i non CDF a rak kirmi pawl he lampi ah an tlau lo sile ka ti an tlau lo sia an tlau lo ka ti an tlau ti tlau lo ka ti ahcun nan theithiam cang lai. Lampi ah an tlau lo sual i Falam khua chungah an phan sual ahcun CNO CNDF nan rian si kha mu. Nan rian si kha. Hruaitu chung zongah nan lung ai rual lonak tampi a um ka theih. Asinain ram dawtu le ram daw lotu nan um. Mah hlawknak ding caah le ram hlawknak ding caah ṭuanmi nan um nan dang cio. Mah hlawknak ding caah rian ṭuanmi pawl cu chuahtak ko pawi lo. Nanmah nih ralṭha tein ram ca rian ṭuan u. Kan a dir kam hna. Falam nan si ruangah Hakha kan si ruangah fuatnak um hlah seh. A dikmi dik ning kalpi hna usih. Dining ṭanh a dik ning ṭanh hna usih law choih hna usih timi kha tu ah chim ka van duhmi si. Ole, tuzang kan ruah khom chin vial selaw 459 ni nan zau rih. Thazaang lei to kan pe ṭhan ti la. Ka ba. Up here, God bless you all. Have fun, guys.